Sin sibh, a h-uile duine, is mise Seònach Seunta, fàilte dhan channel agam. Tha mi a' dol a chluich Clòn Ròna a-rithist an-diugh, agus anns an dùbhlan seo, bidh laser agam. Saoilidh mi gum bi seo inntinneach. Jordan! He, he, he. I bet this human thinks it's going to win. The laser is inspiring. Just you wait, human. Chan eil claidheamh agam. Ah! Glè mhath! Bidh seo glè spòrsail. Make sure to thank the raid bot. Me too. Loch Slòigh! An urrainn dhomh? Ah! Whoa! Whoa! Glè mhath. The human didn't die. I was pretty sure it was going to die. Oh, the human chose to make a clone. I was hoping for sword upgrades. Tig gu fan seo. Chan eil e glè luath idir. Whoa! Dè? Ciamar a tha mi beò? Tha mi toilichte, ach ciamar a tha mi beò? Glè mhath! Victory! Victory! Yes! The next fight will not be so easy. Cha robh sin furasta. I hope the human falls over. Dà dhamhan allaidh. Ò, Ro shlaodach. Feumaidh mi falach. Ò, bhobh. Ò, bhobh. Ceart gu leòr. Glè mhath. Glè mhath. Victory. The human didn't die. I was pretty sure it was going to die. Well. Bidh seo inntinneach. Ha ha! Ro fhurasta! Wow. Ha ha! Perhaps this human had coffee before they were uploaded. Water-based drink. Water-based drink. Hammer time. Laser time? Maybe lava time. Ha ha, amadain. Ha ha ha. Tìoraidh, tìoraidh. Uill. Clone activated. Tìoraidh. Victory. Boom. Easy. Making more of themselves is their quote-unquote thing. Oh, well. Glè mhath. Oh well. Oh well. Glè mhath. Glè mhath. Oh, wow. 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 Glè mhath. Glè mhath. Loch Slòigh! Glè mhath! Victory. Victory. Yes. The next fight will not be so easy. Whoa. Whoa. Glè mhath. Glè mhath. Whoa. Glè mhath, glè mhath, tha e air a chuideachadh mi. Ò, bhobh. Glè mhath! Ha, ha! Nice work, human. Make sure to thank the Brainbot. Cia mheud? Dithis no triùir? Saoilidh mi gu bheil triùir ann. Bha mi ceart! Bha fios agam. Glè mhath. Ò, bhobh! Glè mhath. Ò, bhobh. Glè mhath. Innseach. Glè mhath. Victory. Nice work, upgrade bot. Your superior upgrades meant this human survived. Càit a bheil iad? Glè mhath. Ah. Glè mhath. Ha. A-rithist. Bò! Bha fios agam gum biodh rudeigin eile ann. Dèan sin a-rithist. Innseach. Glè mhath! Oh my. This human is pretty good with a laser. Too good. Let's end this experiment here. Agreed. Uill, bha sin gu lèir spòrsail. Saoilidh mi gu bheil sin gu leòr airson a' bhidio seo. Ma chòrd a' bhidio ribh, put am putan fo-sgrìobhaidh, agus ma tha ceistean airson mo Ghàidhlig agaibh, innsibh dhomh. Mòran taing airson coimhead, is mise Seònach Seunta, agus chì mi a-rithist sibh.